Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Украинада уруш этген джашлагъа волонтёр общество ярмарка этип, миллет хантладан гуманитар болушлукъ джибергендиле. Тебердиде миллет паркны кенг залында халкъыбызны алтын къоллу къызы Хапчаланы Зареманы миллет кийимледен кёрмючю болду. Ана тилни айнытыуну юсю бла республикан библиотекада къарачай тилден устазланы арасында тёгерек стол бардырылды. Къарачай шахарны культура джарыкълыкъ къаласында «Солнышко» атлы сабий садны сохталары Юнармияны тизгинлерине кирдиле. Озгъан кюнледе Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид республиканы ичинде джашагъан, джарсыулары, чарпыулары болгъан адамлагъа бла тюбешип, аланы сорууларына къарады. Хар бир элни, шахарны да кесини эртде этерге керекли джумушлары, ишлери барды. Алай бирин тындырсанг, ызындан бир башха джумуш чыгъып барады. Не ючюн десенг, эртде этиллик затла къала-къала барсала, аланы джарсыулары уллудан уллу бола барады. Элтаркъачдан келген тиширыу элде кирсиз сууну келлигин сакълайды. Джангы Тебердиде медпунктну мекямы къачан ишлеригин излейдиле. Приградна станцияда 35 юйню газ тартдырыргъа къагъытлары хазыр болгъанды. Исправная станцияны да джарыкълыкъ юйюнде сабийле окъуудан бош заманларында кружоклада юренирча мадарла къураллыгъын излейдиле. Дагъыда быллай ишлеге республиканы башчысы Темрезланы Рашид министерствону къуллукъчулары бла къарап, кескин джууапла бергенди. Тюрк кърал бла Сирияда джер кючлю тебренип, юйле чачылып, уллу джангурла джаууп, анда джашагъан адамлагъа бек уллу джарсыула тюшюп, кёп адам ачыгъанды. Ары бизни республикадан да гуманитар болушлукъ джиберилгенди. Юйлери оюлуп, кеслерине уллу заран тюшген адамлагъа эм алгъа биринчи керекли затла, аш, суу, кийимле, дагъыда аны кибик башха затланы джибергендиле. Бир бёлек заманнга палаткалада турурча мадарла къуралгъандыла. Джер тебрениу бир кере болуп къалмайын, эки-юч кере да бу арт кюнледе бола тургъанды. Тюрк къралда 45 000 адам къырылгъанды. Аны саны энтда тюзетилинип бошалмагъанды. Быллай уллу заран тюшген къралгъа бизни къралдан, Къарачай-Черкес Республикадан да уллу болушлукъ этиледи. Бютеулей да бизни республикадан 25 тонна гуманитар джюк джиберилгенди. Аны кибик биз энтда «Сизни бла биргебиз» деген акция бла бу кюнледе 3 миллион сомгъа джер тебрениуден джарсыгъан Сирияда адамлагъа да гуманитар болушлукъ джибередиле. Табигъатны къыйынлыгъындан уллу къыйынлыкъ болмайды. Ахай да ол кишиге да соруп келмейди ансы. Быллай уллу джарсыугъа тюшген адамлагъа болушхан бизни миллетни адамлыкъ шартларыны бириди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республикан аралыкъда Украинада уруш этген джашларыбызгъа болушлукъгъа деп волонтёрла къурагъан ярмарка болду. Андан бу бериуюбюзге къарагъыз. Бюгюнлюкде Украинада бара тургъан урушха къошулуп, бизни джашларыбыз нацист аскерле бла къаты спецоперациягъа къошулгъандыла. Алагъа болушлукъгъа деп хар кюн сайын дегенча гуманитар болушлукъ джибергенлей турадыла. Озгъан кюнледе уа Черкесск шахарны арасы Первомай орамда ярмарка этип, аскерчи джашлагъа эм татлы шуурланы джыйып ашыргъанлары бла бирге, былайда сатыу-алыу этгенден тюшген ачхагъа да, башха аш-суудан сора да джылы кийимле, аскерге керекли дарманланы да алып джибергендиле. Джумушубуз иги барады, адамла келелле хаманда да. Умутубуз мындан тюшген ачхаланы барын да бизни джашларыбызгъа, Украинада болгъан джашларыбызгъа кереклилерин алып иерге. Кийимлери бу бар, чурукълары бу барды, къайдам, ашарыкъ, андан башха не кереклилери бар эселе, болгъан ачха, ма былайдан тюшген бир сомуна дери ма аланы немелерине, кереклилерине кетерикди. Джашла олтуралла бизни ватсапда, группаларыбызда. Бир да бек къууанып, ма бизни джылатхан да этгендиле. Бюгюн бизни видеороликлерибизден кеслерича видеороликле этип, аналарына сёлешгенча, ма алай сёлешип, аналарыбыз деп, бек багъалатып сёлешгендиле. Сиз бизни юсюбюзден сагъыш этгенигизге, сиз бизге бир джукъ этерге излегенигиз ючюн кёлюбюз бир да иги болады деп, алай сёлешедиле. И миллет да бары да, болгъан миллет да, ма былайда республикабызны ичинде объединяться этген ма бу ярмаркада. Хар не тюрлю миллет да барды. И аланы да джюрекчиклери къууаналла. Бизге связьгъа бары да, ма алайда къазауатдала бары да къарнашлалла. Бары да ачханла болгъан национальностладан джашчыкъла. И ала да багъалатып сёлешелле бизни кюрешгенибиз ючюннге. Бюгюнлюкде кеслери бизден узакъда болсала да, джашла юй хантланы татыуларын унутуп къоймасынла деп, талай тюрлю миллет ашарыкъланы да ящиклеге салып иедиле. Аскерчи джашлагъа сабийле да разылыкъларын айтадыла. Спасибо нашим солдатам, какие нашу Родину защищают, наш Кавказ, наш мир. Я хочу, чтобы все военные вернулись домой, чтоб наши победили. Бизни республикада джашагъан миллетлени хантлары да татлыдыла. Не ючюн десенг, хар нени да кеслери къоллары бла уста эте биледиле. Бачхаларында тереклеринден ёсдюрген кёгетлени башлап, малчылыкъны продукциясын, эт, сют, джау, аны кибик башха ашхыуланы да «За наших» деген обществону волонтёрлары джыйып, аскерчи джашлагъа джибергенлей турадыла. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Джазгъыда къарла, бузла эрип, джангурла джаууп, суула къобадыла. Аллай къыйынлыкъла энди болмазча деп, Гитче Къарачай районну Джагъа элини арасы бла баргъан сууну эки джанына бетон блокла бла бегитгендиле. Андан толуракъ бу сюжетибизде хапар айтабыз. Джазны джылы кюнлеринде къысха заманны ичине сыртда къарла, бузла къулакълада кюртле эрип, Джагъа элни юсюне къуюла эдиле. Артыкъ да бек Эшкакон суудан келген суудан къоркъуу бола эди. Озгъан джыллада бу элге суудан уллу къыйынлыкъ джетип, орамла бла ырхыла келип, юйлеге, бачхалагъа, мал баулагъа да кирип, уллу халеклик келтирген эди. Быйыл аллай зат болмасын, табигъатны зарауатлыгъындан мал да, адам да ачымасын деген акъыл бла элни администрациясыны тамадасы Хубийланы Бияслан бла районну тамадасы Байрамукъланы Рамазан къралыбызны быллай программасына кирип, адамла къууанырча бек уллу ишни этгендиле. Биз Хубийланы Биясланнга тюбеп, ишни юсюнден къысха ушакъ этдик. Аллах разы болсун ма бу ишге къатышханлагъа. Аллах сууаплыгъын къат-къат берсин, ёлгенлерине берсин, сауларына берсин. Аллах саулукъ бла къайтарсын, мюлк бла къайтарсын. Аллах ма бу этилген ишлени себеби бла миллетибизни да уллу къыйынлыкъладан сакъласын. Кёп джашасынла бары да. Бир джерге къол салгъандан башлап, кечеле бла, кюнле бла ма былайда ишлеп тургъанладан Аллах барына да уллу саулукъ берсин, уллу берекет берсин. Элни хар не кереклисине къолун джетдиргенлей, болушлукъ этгенлей турады эл администрацияны джууаплы ишчиси Къобанланы Хасан да. Быллай затлагъа мечтать этип тургъанбыз, 2002 годда кёргенбиз былайда, бусагъатда суу быллай бирчик бара тургъанлыкъгъа. Ол заманда кёргенбиз биз. Барына да, элге да, болгъан затха да бир да уллу себеп болгъан. Ма бусагъатлайына сыртда къарла эрип, суула кётюрюлюп, бусагъатда суучукъла былай гитче болгъанлыкъгъа, муну ичине ма бу сиз кёрген дамбаны ичине сыйынмайын келип тургъанды. Бир да уллу ишлетилгендиле, быллай затны анда-мында айтсала, былайда былай этилгенди деп, адам ийнанмай къояргъа боллукъду. Аллай уллу ишле болгъандыла. Ма былайда, ма бу сиз кёрюп тургъан джерде, ма буну, ма бу дамбаны ичи топпа-толу болуп, ма бусагъатда ма бу кёрюнюп тургъан юйлени, былайда алыннган юйле да болгъандыла. Кёп юй болгъанды бир. 10-15 юйню вообще алып кетгенди. Ма былай прямо элни ортасы бла баргъанды, ма бу суу толгъанда. Ма алай. Мал ачыгъан да, адам. Адам ачыгъан да болгъанды, мал ачыгъан да болгъанды. Кёп болгъанды, кёп затла болгъанды. Энди ала бары да белгили затладыла. Аллайланы затланы да болгъан затха да ма кеси Рашид Борисбиевич бла встречада да болуп, аллай затланы да этерикбиз дегендиле, ма продолжениясы барады, дамба этилип бошалгъанлыкъгъа, башха затлагъа да, эме, программалагъа, затха кирип, ма аллай затла этерге, элге быллай дыгалас этерге кюрешебиз. Иги заман болмагъанлыкъгъа да, хар зат этилип барады, бу затны кесигиз кёресиз, къалай этилинип тургъанын. Гитче Къарачай районда Джагъа эл уллу эллени бирине саналады. Аны хар несин да джарашдырыргъа джетишеди Хубийланы Бияслан. Къолундан келгенча къартлагъа, къарыусуз джашагъанлагъа да, кёп юйдегилери болгъанлагъа да болушлукъ этгенлей турады. Быйыл джазны аллы бла болджалдан алгъа быллай ишни тындыргъаны бла бек уллу магъанасы болгъан ишге саналады. Быйыл джазны аллы бла болджалдан алгъа быллай ишни тындырылгъаны бек уллу магъанасы болгъан ишге саналады. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, Сидоров Александр, «Джангылыкъла». Мындан алда республиканы эм ариу джерлерини бири Теберди шахарда орналгъан Миллет паркда Россияны суратчы модельерлерини союзуну члени Хапчаланы Зарема тикген чепкенлерини кёрмючю болду. Андан Джанкёзланы Медина хапар айтады. Хар миллет кесини энчилиги, тили, джашагъан джери, миллет кийими бла белгили болады. Къарачай миллет кесини чепкенлери бла саулай дуниягъа белгилиди. Аланы юсюнден тарих къайнакълада бек кёп джазылады. Аланла заманыбызда огъунакъ бизни тиширыула къумачланы хауада джюрюген бояула бла боягъандыла, къоллары бла сокъгъандыла. Халкъыбызны бек сюйген, аны тарихин билген, багъалатхан адамла бюгюн да бардыла. Аллай ариу затланы тикген чемер къоллары болгъан Эресейни суратчы-модельерлерини союзуну члени Хапчаланы Зарема тикген чепкенлерине оюула гокка хансла алай ариу тигилгендиле, керти джанлары болгъанча кёрюнедиле. Тиширыуланы байрамларына атап, Теберди миллет паркда Зареманы къол ишин, чемерлигин кёргюзтген кёрмюч болду. Аны ачылырыны аллы бла миллет паркны тамадасы Диналаны Алик бла Хапчаланы Зарема къызыл джурумну кесип, кёрмючню ачдыла. Миллет кийимлеге къараргъа излегенлени санлары аз тюл эди. Джамагъат-политика къуллукъчуладан башлап, туристлеге дери. Былайда къарачай миллет чепкенле бир айны турлукъдула. Ол айны ичинде бизни миллет паркыбызгъа келген адамла бизни республикадан да, тыш республикаладан да келип, былайда къарарыкъдыла, бизни миллетибизни культурасына, тарихине. Мындан ары да биз быллай кёрмючле этерге деп турабыз бизни национал паркыбызны ичинде. Бюгюн кёрмючде Хапчаланы Зареманы чепкенлери бардыла былайда. Аны ючюн биз Хапчаланы Заремагъа джюрек ыразылыгъыбызны билдиребиз. Хапчаланы Зарема тикген затлагъа кёз алмай къарап тургъунг келеди. Бу эртделеден келген ишди. Аны хар бир адам да этип баралмайды. Чепкенлеге салыннган оюуланы къайдан болса да алыргъа, кесингча къураргъа болмайды. Хар бирини магъанасы теренди. Чепкенлени кёргюзтюрге деп келдим, кесим тигеме. Тигерге кёп затны юрендим былайда, Заремадан. Интернетде къарап, юренирге кюреше эдим, но былай джууукъда болгъанны билдирди, болгъанны ангылатды. Энди болгъан хазырларына дери, кимни къаллай хазыры болгъанын, кимни не затын юрендим. Бек сау болсун, бизге келип, ма былай-былай выставка этип, бизни къууандыргъан Зарема. Бурундан келген адетге кертилигин таныта, къарачай миллет кийимлени бу заманнга келишдирип, бурун джорукъну да сакълай тигеди фахмулу къызыбыз. Быллай кёрмючле керекдиле бизни миллетге, джаш тёлюге, бир кюн къарачай чепкенни кёргюзтюрбюз, бир кюн адетни юсюнден хапар айтырбыз, юлгюча болуп, джаш тёлюге, келген тышындан келгенлеге, туристлеге, башха биргебизге джашагъан башха миллетлеге быллай затны юсюнден ишлеп, кётюрюп, кюрешип турургъа керек затлагъа санайма мен. Чепкенни юсюнде да оюулары, тамгъалары, ала да бир затны белгиси, ол джаш тёлю да анга къарасала, юренселе, сёз ючюн, бюгюн ау алгъан адетни кёргюзтдюле, келин эки джанындан ким кирирге керек болгъанын айтдыла, джаулукъланы магъаналарын айтдыла. Аллай зат къалып кетмезча, унутулуп бармазча, аны юсюнден биз ишлерге керекбиз. Кёрмючде кёп адам Хапчаланы Зареманы алтын къоллары, уллу фахмусу болгъанын чертип сёлешдиле. Артыкъсыз да арт кёзюуде миллет кийимлени, чепкенлени кёпден кёп адам тикдирип, юйдегиленнген заманда къызларына кийдиредиле. Ол затха биз барыбыз да къууанабыз. Миллет паркны тамадасына, Динаев Аликге уллу ыразылыгъымы билдиреме. Сау болсун, ма бу этген ишибизни, бардыргъан затыбызны къыйырындан тутуп, аллыбызгъа келип, болушуп, джумушубузну джарашдырып этдиргенине Аллах кюч-къарыу берсин. Ма быллай кюнлерибиз, Мадина, кёп болсун. Мен ангылагъаннга кёре, быллай кёрмючле болуп турургъа керекдиле. Миллет кесини тарихин, кесини адетин, намысын, культурасын, орусча айтсам, аны унутмазча, тас этмезча, бизден къалгъан, биз кетсек да, бизден туугъанла ма буну бардырып турурча. Миллетни культурасы кетсе, Мадина, миллет тас болгъаннга санарча, сана да къой, алай болуп къалады, анга келип къалабыз. Аллах сакъласын ол къыйынлыкъны, Аллах миллетибизге 100 джылланы, 1000 джылланы къууанч бла джашарча, кесини культурасы бла, тарихи бла, тили бла барып турурча, иманы бла, дини бла барырча, Аллах ол игиликни берсин бизге да, миллетибизге да. Зареманы иши къыйынды, кёпдю. Кеси да этген затларын кюнден кюннге ариудан ариу, игиден иги эте барады. Бюгюн Хапчаланы Зареманы кёрмючюне кёп адам келди. Ала барысы да сейирсинип къаралла ма былайда белгили Орусбийланы юйдегилерини чепкенлерине. Беш чепкен, къарт ата, ата, къарт ана, ана эмда къызчыкъларыны. Ол алтын суу бла алыннган, халы бла тигилген затлагъа да Зарема хапар айтханында бек сейирсинип тынгыладыла. Келигиз, мындан ары да къалгъан затлагъа да къарайыкъ. Орусча газыри дейле былагъа, тюркча, къарачайча да хазырла дейле. Хазырла деп неге айталла? Къазауатха хазыр болуп, алайда окълары тургъаны ючюн. Аланы хазыр этип, ма былай салып, керек заманда алып, шкокга салырча этгендиле. Хурметли джамагъат, кесигиз кёресиз ма бу ариу чепкенни. Быллай акъ чепкенле да чыкъгъандыла тышына. Юйдегиленнген заманда кийгендиле. Нек десенг, ма бу чепкенни акълыгъыча кирсизлиги кёрюнеди къызны. Андан сора ма кёресиз, башында, бёркюнде накъут-налмаз ташлары бла алтындан этилгенди. Тюймеси, кямары, ма бу оюулары да кюмюшде алтын суу алыннганды. Къайсы къыз да излей болур эди быллай чепкен бла чыгъаргъа. Къарачайда эртделеден келген ашхы адетлерибиз, иги затларыбыз унутулмай, бир тёлюден бир тёлюге кёче баргъанына биз бек къууанабыз. Мындан ары да тарихибизни унутмай, ата-бабаларыбыздан къалгъан затланы тута, сыйлай да билейик. Джанкёзлени Медина, Урмаев Ислам, «Джангылыкъла», Теберди шахар. Къарачай шахарны Къулийланы Къайсынны атын джюрютген культура аралыкъны къаласында «Солнышко» атлы сабий садны къызчыкълары бла джашчыкълары Юнармияны отрядха къошулдула. Аны юсюнден толуракъ бу сюжетибизде айтабыз. Къарачай шахарны Джарыкълыкъ къаласыны кенг залында кёп адам джыйылгъанды. Мында сабийлени арасында патриотлукъгъа аталгъан иш барады. «Солнышко» атлы сабий садны абадан къаууму, къызчыкълары бла джашчыкълары, бизни атлары белгили джашларыбыз, Украинада къазауатда джигитлик этип, джан берген авиацияны генерал-майору, Россияны джигити Боташланы Хусейни джашы Къанамат бла гвардиячы сержант, Джигитликни орденине тыйыншлы болгъан Чотчаланы Русланны атын джюрютген юнармиячы отрядны тизгинлерине къошуладыла. Сабийлени быллай гитче заманларындан бу ишге къошулгъанларыны бек уллу магъанасы болгъаныны юсюнден айтады Къарачай шахарны администрациясыны тамадасыны заместители Къараланы Азрет. Биз сабийлеге бизни къолубуздан келген затны ангылатмай ёсдюрмесек, тамбласына аланы ёсдюрлюк орамды. Биз танымагъан, биз билмеген культурала боллукъдула. Немеле, тыш къралдан къая мультфильм бла, затла бла кирелле, не бла кирелле, интернет бла кирелле. Ол затла ёсдюрюп сабийлерибизни, кесек замандан не миллетибизни, не къралыбызны танымазча болуп къаллыкъды. Аны ючюн сабийлени ёсдюрюрге, сабийлени акъыллылыкъ джетип, ма бу аман, бу иги деп ангыларча, биз излегенча, миллетибизни дараджасында тургъан, миллетибизни ичинде тургъан культурагъа, адабиятха, затха сингерча ол затланы этерге, ол бизни борчубузду. Джыйылгъан миллетни аллында Къарачай шахарны администрациясыны окъуу бёлюмюню тамадасы Эдиланы Эльвира, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны районда тамадасы Къочхарланы Джашарбек, дагъыда башхала джигитлени атлары унутмай, ёсюп келген джаш тёлюге билдире турургъа кереклисин чертдиле. Сабий садны къызчыкълары бла джашчыкълары гитче болсала да, сахнада ала окъугъан назмулагъа келген адамланы джюреклерине джетип, кёзлеринден джыламукълары чыгъадыла. Къыйынлыкъ кери болсун, джарсыула кетсинле, быллай ёсюп келген тёлю рахатлыкъда джашаргъа Аллах насып берсин. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Ана тилни айнытыуну юсю бла Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген библиотекада къарачай тилни ыйыгъына аталгъан къууанч ингир болду. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Арт кезиуде ана тилни сыйын мийик дараджагъа кёлтюрюуню юсю бла хар бир элде, шахарланы школларында къууанч ингирле, конкурсла боладыла. Биз барыбыз да билебиз, тили болмагъан миллетни аты да, кеси да дуниядан тас болады. Башхалагъа къошулуп, эрип кетеди. Аны себепли бизни миллетибиз кёп къыйынлыкъланы ичи бла ётюп келип, тиллерин тас этмеген заманда бюгюн, бу кечеде сабийлеге аны юретмей къалай болсун, деп башлады библиотеканы китап фонд бёлюмюню тамадасы, бу ишге къурау джаны бла уллу джууаплы Гогуйланы Соня. Устазла, джамагъат политика къуллукъчула да, къалгъан джылладача болмай, быйыл джыйылыуну ана тилде бардырдыла. Библиотеканы директору, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияны «За заслуги» деген орденини иеси Хапчаланы Салих ана тилни сабийлеге юретиуню уллу магъанасы барды, деди. Бир джылны мындан алгъа да былайгъа джыйылып, аллай джумуш этген эдик. Аны магъанасы джыйылып, айтып, чачылып кетгенде тюлдю. белгилеб затны, аны тындырыуду. Ол заманда да айтханым, мен бюгюн да айтама, магъанасы бир-бирледе асыры учхара, узко къараб къоябыз бу затха. Маулутхан джашчыгъын садикде сёлеширге юретмейди, или школда сабийлерин иймей къойгъанды да къарачай тилге дегенден башха проблеманы теренине кирмегенлей, алайтын барыб турабыз бир-бирледе. Республикада миллет политика бла басма ишни министрини заместители, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну Къарачай-Черкесияда бёлюмюню тамадасы, талай китабны автору Хубийланы Хызырны джашы Ислам да кесибизни арабызда унутулуб баргъан тилибизни сакъларгъа кереклисини юсюнден чертди. Тил къораб барады, тил джокъ болуб барады деб, барыбыз да джетген джерибизде аны айтыб айланабыз. Хар барыбыз да ишлеген джерибизде, этген ишибизде не этебиз ол тилни сакълар ючюн? Устазла. Кёб болады, джыйылыу болуб, келигиз, энди бир тилибизни сакълар ючюн бир зат сёлешейик деб джыйылыулада башха тилде сёлешиб башлайла. Ол кесинг юлгю кёргюз, кесинг тилингде сёлеш, ариу сёлешсенг, тилинги да сюйген этерикле, ёсюб келген джаш тёлю да къарагъан этерикле. Бу тамадады, бу устазды, бу алай ариу сёлешген тилинде, мен да алай сёлеширге излейме деб, ол ёсюб келген джаш тёлю да къарагъан этерик. Быллай конференцияла, джыйылыула аны ючюн этилинелле. Сора устазланы да тюз ол кеслери юреннгенлерича юретиб турмай, бу джаш адамла не зат излейдиле, аланы излемлери къалайды, аланы неге эс бёллюкдюле деб, ол затха да къараб, ишлерине джангыртыргъа керекди. Ол чыгъармаларыбызда да, ол буруннгу чыгъыб тургъан китабладагъы информация бюгюн сейирликмиди джаш тёлюге? Аны да къарайыкъ. Ол джашауну келгенине кёре, заты да анга кёре болуб бармаса, тилибизни сакълагъан бек къыйын боллукъду. Библиотека къурагъан тёгерек столда олтургъан къызланы, джашланы да, джазыучуланы аллында Черкесск шахарны 5-чи номерли гимназиясыны окъуучулары Тамбийланы Азамат-Герий бла Даулет-Герий «Мени халкъым аллай халкъды» деген назмуну кёзюулетиб айтдыла. Бери джыйылыугъа Къарачай-Черкесияны махтаулу устазы, Тёбен Теберди элни орта школуну ана тилден устазы Къочхарланы Халимат да эки окъуучусун алыб келгенди. Ала ана тилде назмула айтдыла. Да къайтыб айтырым, Къарачайым, Малкъарым, тилин, динин сакъласын, суун, джерин джакъласын, къууанч согъун къакъласын, джангы отоу акъласын, насыб къыппакъ атласын, намыс джолда атласын, чебер чалкъы тапласын, такъуа кийим къапласын, кюмюш къама байласын, тюз тамада сайласын. Алгъыш аякъ кёлтюрсюн, джюз ёмюрню ётдюрсюн. Зарлы оту джукълансын, ким да бизге сукълансын. Асыры да кёб джашадым, муну бла бошадым. Сюйюнчланы Азамат, «Акъ турна». Бир тиширыу 20 джыл хар джай сайын хаман келиб сокъмакъ этед сабаныгъызны. Ол излемейд шимал джуртда кюмюш, алтын, атасыны ёлген джерин излейд къызы. Къара къагъыт айтхан хапар керти эсе, къызны атасы бу сыртлада сермешгенди. Тулпар лётчик душман бла уруш эте, темир къушу кёкде джаныб ол тюшгенди. Бурун уруш ётген тюзде бир акъ турна таууш этед, къычырыгъы кёкню джара. Эки нарат ёсген тюзде къанат къагъа. Бурулады, къыз чабады ала таба. Ой, акъ турна, азмычмыса, къор болайым, бир сабыр эт, бал джагъайым тамагъынга. Сенича мен кёкге чыгъыб бир къарайым. Тюзюн айтыргъа, къайсы бир школда да ана тилни устазлары сабийлени окъутыуда да кеслерини уллу къыйынларын салыр ючюн къайыр къоймайдыла. Ма бюгюн Важный элде ана тилни устазы болуб ишлеб тургъан Темрезланы Алина да аны айтады. Къуру дерследе айтыб тургъан бла болмайын, ма быллай джыйылыулада адамланы кёрселе, джазыучуланы кёрселе, устазланы кёрселе, бу къадар байлыгъыбыз, тарих, литература, тил, барысын кёрселе, сабийле бир тюрлю бир болуб баралла школгъа. Аны да кёрдюк, муну да кёрдюк деб. Неге этелле урокланы да аз дегенле да боладыла. Ана тилни дерслери аз болгъанды, ол аманды, алай болса да, быллай затла эте. Школда да быллай мероприятияла эте. Адеб, намыс, къайдам, джолда джюрюген ол. тарих, аллай затланы юсю бла. Тил керекди, тил джокъ болса, миллет да джокъ боллукъду дегенни ангылатыргъа кюрешебиз да сабийлеге. Ала аны ангылайла, билелле, анга кёре ишибизни алай бардырабыз. Сабийле школда ма быллай окъургъа, джазаргъа да юренселе, андан сора да кеслерини тиллеринде ариу сёлешселе, миллетибиз да джер юсюнде уллу халкъланы арасында кесине орун алып джашарыкъ болур деп кёлюбюзге келеди. Чотчаланы Ахмат, Малходжев Олег, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джазгъы кюнле кеслерине кюч ала, джылы бола барадыла. Бюгюнлюкде республикада кюндюз булутлу болса да, орта тергеу бла 10-12 градусха дери джылыу кёлтюрюллюкдю. Кечеси 6-7 градус болуп салкъынды. Тау районлада уа джылыу азыракъды. Кюндюз 10-11 градус, кечеде 6-7 градус боллукъду. Черкесск шахарда бюгюн кюн булутлуду, ингири джауарыкъды. Кюндюз 12-15, кечеде 8-9 градус джылы болуп турлукъду. Быллай хауа болум ыйыкъны ахырына дери сакъланныкъды. Алай болса да, МЧС-ни къуллукъчулары кюртле юзюлюрге боллугъу себепли сакълыкъгъа чакъырадыла.